Kardom, jirpo lapen jirpi atum mate kadokave aphan ta pini labangso video along pen thek pen isi hini alamthe mate bidi sore le puthot chethan pon thunang labang ke lalo. Ilitum akhei mate ilitum a-Karbi atum sitame bidi sore ba chepaduru nangji pusi neli jongjong mathalo athe, itum bidi sore jongsi chepaduru lo pulote ajat asai sitame chunpo lapen itum akesung sitame ipna anjokpo. Ilitum a-Karbi atum abangke ke-ongdung atum abangke thang asai choklem ave, thang asai choklem athai avepo lapu rongji pangtar asonsi dolo lasi ilitum ason chechak lun nang, jongsi lason chechak lun lo pulote la-an sesi ilitum sungpo, dukpo, la-an sesi ilitum paphidunpo, lasi ilitum abang beha bepar ahin pusitame ilitum cherok tok nangji lapen emek prang nangji. Jongsi ilitum along hai beha bepar ahin ta itum jongsi cherai thiplo, mane ilitum jongsi angton thur thur paklo pulote ilitum kesung sitame jokpo lapen itum kapaphrang nuni aphan asapso chethi sitame vangme muchotpo. Lasi beha bepar abangke klem nangji abangke kenangsotlo. Bang akhei atum la-anlo, advance dak Kheroni Hithi along weekly market along sitame lasonsi klemlo, mane neli ladak hithi dunlo pulote halatum aphan di isi ka-notice dun do mate isi alangtum along kacharlidun long ta isi lo, kethek, alangtum along thek long mate charlidun longlo. Labangke lalo kangsam ahut kejor kaprek, non kaphang ahut kejor kaprek. Ningkreng ahut abangke alangtum la bojar kangni atum aphan an sasi kap kap ronlo. Non abangke kaphang ahut abangke la bojar kangni atum aphan an abangke lemon juice si jorlo. Mane glass along sa kekep. Lasi lahai atum hedi kaphang ahut kosonsi klem nangji ma lapen kangsam ahut kosonsi klem nangji ma alangtum abang chini pameka. Lasi ilitum abangke alangtum along sitame charlidun nangji abangke kenangsot pusi neli jongjong mathalo. Lasi ilitum sitame non kaphang ahut koson a-business klem nangji lapen kangsam ahut koson a-business klem nangji. Lasi non kaphang ahut abang labang best business idea abangke lalo. Latum abangke la juice, lemon juice kejor. Lemon juice jor pen sitame ale do. Dak lemon juice along ilitum juice pulote labang juice a-business tame ilitum Karbi atum jok sitame klem ave pen, lasi juice a-business le klem sa choklo pusi neli jongjong mathalo. Juice labang nangli lason a-fruit lo, mane juice kabonai me an a-fruit abangke bi-et nangpo. Dak banana juice punon, apple juice punon, anke pineapple juice punon, anke la kabonai me an a-fruit nangli bi-et non. Anke lalo pon ke nangli along ceiling le dan po matha nangne. Athe fruit abangke anuttin sitame ning hang min hormu penak, lasi juice abangke anuttin sitame junvekji. Anke juice tame kabonai ke lake pure lo mati di, nangli hem dak handmade si bonailo, dak amatsi. Laso business abang labangke jum he capital pen le klem sa chok labangke athe labangke punji abangke dam-oi. Nangli hala lemon juice kesor apot labangke pharo krepho bak si nangchotji, anke hala fruit hala juice kabonai apot abangke labangke suri hini ne suri thom ne la-an sosi puchotji, anke ladak abang hala borop a-box van nangpo, anke hala borop a-box tame kom hekji, anke arnisi pharo isi le nam sa chok, la-an tame borop edor. Lapen ladak nangli table chibi nangpo, anke la nudeng thepo abang chena nangpo, anke la-an tame nangli kecheng abangke lason sa choklo, lasi labangke nangli along tangka suri pharo le do pon tame labangso business abangke success si mate chunji. Labangke nangtum apot pon ahok nailo, pini pen angbong sitame klem non, non aphang ahut abangke labangke demand kethenailo. Juice abangke lemon juice punon, ajat a-juice punon, labangke junvekji. Lalo la kaphang ahut abang lapen income ahin langlo pulote income abangke arnisi nangli suri isi ba pharo krepho ke nangli easily income un. Lemon juice income alongsi sika ke, anke hala lemon juice ke nangli adap pen jor. Darning saman labangke arnisi cup pharo isi abang jor longji, anke cup pharo isi pulote labang arnisi suri isi lo, anke chiklo yang pon suri thomkep lo, anke laso lo along kopine hala pineapple juice jorlang nangli, anke pineapple juice ador so jirpo atum. Ningkreng ahut neli jun longlo pineapple juice hedi, glass alongsi 40 rupees jirpo atum. Anke hedi labangke lasi suri isi abang arnisi easily income un la. Ke non kaphang ahut abangke anuttin sitame la lemon juice ke jun aning hang om redi. Anke anuttin sitame ingkap kap ni junvekji, mane ingkap vet ke jundorde la. Anke ingkap kap ni ke junvekji, nangli la only juice pupelo, nangli juice abangke nangli ningkreng barikha sitame sulipo. Sitame bisi koi kejunji abangke non kaphang ahut si junpo, kangsam abang pan jun-elo. Kangsam abangke nangli laso dokan along puthot sa dokan abang bidangpo, mane sa nangli stove namlo, stove abangke pharo pho vet, lasi stove namlo, nangli stove pen sa danglo lata nangli along capital nang-o-e, la sa le chiyot pusitame. Anke kangsam ahut abangke la sa junvekji jirpo atum abangke anuttin sitame labang sa ke junlo, athe anuttin sitame ingsam duk. Lasi sa abang sitame jun labang, sa abang jun, lasi sa le nangli bi sitame labang suli dan po matha nanglo, sa sitame suliveklo. Lasi labangke nangtum pini pen angbong along laso business abang try tha, juice business idea abang try tha. Lahai business ilitum thurpaklo pulote labangke ilitum akhei sitame asapso chingthurun chetpo, asapso paphrang dun chetpo pusi neli jongjong mathalo. Lasi anuttin Karbi atum aphan sitame chiningrilo, non kaphang-ok sitame pari dokdoklo, non chiklo jon dolang, kaphang-ok la August chiklo jon dolang, laso chiklo jon sitame June abang dolang, lahai lemon juice sitame non phang-okpik, lasi anuttin sitame junvekji, labang ke matha nangne, jun abang avedan apo matha nangne, try non pin, non pen try non parke moning sitame nanglitum experience dobompo, lapen chinibompo. Nangli kengkam isi kachijor si kenanglo, nangli jongsi kengkam si chijorlo pone mo aphi abang ke nangtum nangsi knowledge dobompo, kopisi kebi nangji ma lapen kopi kejor si customer atum kevangji ma kechoi ma mo nangtum chinibompo, nangtum the batai si kulat kedo si kenanglo jirpo atum, lasi nanglitum tangka vang avarsai sitame ilitum klem nangji, lasi ilitum lapu chechak lun plonte paphidunbompo, ilitum akesung abang nangdobompo, chechak nangbompo. Lasi tangka vang avarsai sitame ilitum ridunbom nangji lapen un-an abang ke business aso sa mate beha bepar sitame kethur pagi aphan abang anuttin Karbi atum aphan sitame chonirilo. Anuttin amat ke sakuri longpetpe lapen lo thekpetpe, lasi sakuri kelongle atum an pusitame lapen lo thekthe atum pusitame aso sa business abang klem thek pusi lahai aso sa business klem aphan abang chonirilo. Lapen lo kethek atum abang ke lake mesen sena business nangklem non, anuttin amat ke sakuri ke cholongpetpelo. Athe government sor sitame sakuri abang ilitum aphan chetangpet-e labang chinilorlo. Lasi pini avideo neli la-an si kolok puthot video neli tong sa kardom.